kwambiri pakamunzo zimene amanena za skills. I'm not sure ngati za skills amanena ndine madingo kuti chokenera kukhala ndi skills sinto zoti akuyenera kundipsitsa ndiyeyo kapena ine. I'm not sure ndithanena za skill likane wandi fusolole taulia tawaka fusolagolo ngani ya skill ndiyo kuti kwa nthawi yayitali pakhala pali kampungwepungwe pakati pa osatira awimba monga Lulu komanso Dr. Namadingo kuti kodi lolo ndi ndani. Iyi sinkhani yobisa chifukwa takhala tikuziona kuzera pa masamba awo a mchezo munkhani zosiyanasiyana. Atolankhani anayitengera nkhani level ina ndipo adachita nawo interview makamaka kuwafunsa za show yawo imene ikubwera pa 17 limene lili mawa, ndipo anapezera pomwayi kuwafunsa zinthu zina zimene mafanzi amafuna ataziwa zokhuza oyimba akuluakulu awiri amenewa. Ena mwa mafunso amene adawafunsa ndipo adayankha pa interview imeneyi ndiyo kuti kodi chimawakanikitsa kuyimbira limodzi ndi chani, komanso kagwiridwe kwawo ka ntchito kamakhala motani. Taonani interview imeneyi yomwe tikuyitchula kuti Dr. Namadingo versus Lulu. kwambiri pakamunzo zimene amanena za skills. I'm not sure ngati za skills amanena ndine madingo kuti chokenera kukhala ndi skills sinto zoti akuyenera kundipsitsa ndiyeyo kapena ine. I'm not sure ndithanena za skill likane wandi fusolole taulia tawaka fusolagolo ngani ya skill ndiyo kuti you are a very skilled musician who I am sure if you sit down with another musician it will be very easy to create something. Koma kuti tinene kuti tizakhale basi pachatiza chiza zandale kena kuzana zotanganiza kuti vangeno nyimbo zimene zonde ndibodza. Ine muzida mwanu umo mulilongo timabwera menemo ndikatera menemo ndinkhali ngokhala mu studio nkumakambirana kuti ndabwera mu studio musayankhule kambwera mu studio akunabwera kukali inota misi mapezeka apa musakanga mnani menemo mbwere ku studio mbwere studio design report wanenera zanthu zamva zokuti samapeza bwino chifukwa cha training wambiri kuonesa kuti oloyere kumpatsa mantha shoyi kuti ndi yayikulu mpaka yamudwalitsa. Mmene muonera isini nadwale nangonena kuti ndalama ndimene yakhala ngati yachepekera munthu onjezere ndili kuno bwino ndi ndalamazo vuto limeneyo zapanga sota kuti zimene zochitongosewera chabe zinakakha kuti zongo zamacheza chabe simunakandiona pano ya ndi mundiona chifukwa chokuti ndalipidwa bwino ndakonzekera sindikudwala ndikumva bwino mthupi. Amene akudwala atafunira kuchita kwa nsanga apezekanso amenewo chifukwa nawo sanalipiridwa ngakhale adwala koma analipiridwa zonsezo ziyenda bwino. Ndiyeso ndakuyankhani bwino funso lanu. Yes, mwaliyankha bwino. Uchinthu chinanso chomwe chimakhala mmutu wanthu kwa osati kuti ndizoona pamakhala timatika kaudani pakati pa anthu otsatira Namadingo ndi anthu otsatira Lulu. Koma mwina sikutika amene enuyo anu akeno ndimagwirizana anthu amenewo ayembekezere zotani kodi palika hayi tikena kaitenga makhalapo kuti timu Lulu timu Namadingo inuyo anu akeno awirimo ayembekezere zotani kuti awiri anu mumagwirizana muli ndi ubale wabwino anthu akwena amama katika picture ina kake ina muda wayankhula ino kudzera kwa ino kuti auze zotani. Sorry, through you chair, Mr. Mapopa. I believe Mr. Gunchoda Fonsolao as a kuzi interview yao ilofusana za Lulu ndi Namadingo tubalewa ndodana. I think the essence of this briefing is to know about the show on Sunday. So as manager for Lulu, okay, it's something that you're asking out of context. Let's focus on the show, how people are prepared, kaya wina kudwala akalata chira modani, things like that. But if we have to talk about the relationship ya Lulu and the Namadingo, Dr. Namadingo, by the way, organize exclusive. They bring all them on the table and ask about those relationships. Thank you. I believe Dr. Namadingo can come in if you want, but that is my perspective. It's the hype that makes the show. The hype is what makes the show. And I wonder when the master will mean how bang a show. Mr. Kuncheba, very good question. I'm sure it would be quite
logistic to organize an exclusive interview where you have to fly me to Malawi, bring Lulu just to ask Urubara what to do. So I should commend you for bringing such a question into this, because this is an opportunity, a rare opportunity that we're all sitting here. Yes. If it's my name, I'm going to go to Mugulemba nkani mazole sina umane bona ndi mwayo kuri mutakutangira kama tukutangira pomwe sama kusonga ramene atama kuna raziwa, that is entertainment. This is not a serious issue. That you know what the Khaledi interview gafusa nazi minutes. This is entertainment. We are all happy here. We are all going to the same show. If somebody is going to pose a question that says Obalono Ndoran, is as simple as Batuli Bueno Kabano Balao to swap with Sinkani exclusive interview. Ndukubira kuti bwana kunchedwa ayankidwa mafunso awo ababa ndiona Mr. Jimmy na also kanga dali ndi mafunso kapena funso nditawe ya bwana funso langa likupita kwa Lulu ngati ali online manena kuti iyeyo ali ndi festival yake pa 1 December mwina akwanitsa bwanji kukonzekera mashow awiri amene wawa pamene akuyembekezeka kuti konseko akapezekeko mwina sizisokoneza zokonzekera za show imene iyi apo bwana Lulu yeah you can talk. Mashow awiri amene wali mwezi umodzi and ngati makumbukira mu background yanga ndaimba kwambiri ndi Richard Banda mkulu amene ujadaimba naye mashow ujogera mashow a Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ndikuzayambira so wiki naye so I don't see any job in music at all. It's not job ngati ne sindilenga ngari nchiro because it's something I love. I do it every day. Volunteer video. I do it every day. As you can see, I'm in my studio. But I'm not doing I'm still doing what I love. So when I go to my show, for space here, music really. That's not us. We are music. We live in music. All right. Mwina kusolina ukuimba koyamba ndi Kedula pa stage. Mwina chimwemwe chako ndi Jordan mbali yako. I understand kuti ndi koyamba. We wouldn't call it chimwemwe because you know ndaonerapo ma performance yake awiri atatu ngakhale kuti salemba kuti tukayemba limodzi koma ndaonerapo ndikumvera zimene amayimba. I would love to hear kuti iye angamve bwanji ataimba ndine zani kuti nene kuti chimwemwe changa ngakhale bwanji kuimba ndi Kedula because I only know her mashow kapena yani ma video yako masamba mchezo. So you know I don't know. Ndinakakonda nakamva mbali yake kuti yeye wakondwera wanje. Fusolina alipita akafusabe Fusolina alikupita kwa Namadimu. And manena kuti mwina after ka disagreement kunkhani ya amount imene amafunika akupatse. Mwina zimene ziwaziwala kuti mwina sukazikumbukira ukapita pa stage ukapanga perform ku show imene. Oti tena mwina umasunga mangawa kuti no anatipanga zakuti. Tikamba nkhani yolimbirana ndi anthu amene akupanga chikonzero. Show tusilimbira ma organize. Show timayimbira anthu athu amene amabwera kuti adzatione. Ndeuku anthu amene akuyimbiridwa ndi anthu amene alipire ndalama zawo, avutika apita ntchito zawo, atenga mabanja awo tete kasangalale, abwera kuti adzatione ife. Sitikuyimbira amene atilipira iye. Olimbirana atathana ukuti tikagwiza ntchito anthu amene akubwera umene. Ndaife sitingamakhala nkumasunga mangawa kuti panaliza kuti ndi atiwo. Ndi amene ali ku behind the stage. Ayi. Show ndi anthu amene akubwera inu ni mabanja anu, mafanzi athu osati ku umene ku show ndi ayiwo. Ndaife imakukhala nthawi yosangalala yachimwemwe basi. Give each other a good time. Okay. Chabwino. Mwina anthu akonzekere kuti ukayimba ndi full band kapena akonzekere zotani. Acha ine nanena kale kuyambirira kunena kuti pandalama pachatima nena kuti ndalama izi ndi zimene zingalilole kuti ife tigwire ntchito ndi gulu la anthu ena.
Then kama zimezo ngatala ndira palibe yoleta kuti kumene kuti kabwete kapeza utabwera toka sizikateke kumene kuku nditafiya ali mwana agwiriti bwera ali sanyamala osamene timayimba nawo ma sound engineers yapo ali sakakhala kumene kuko kuphatizapo ine mwina sound check yako ukapangira kuti sound check umapangira kumalo amene muyimbira ine ofuso limene ndilo sangalatsa kwambiri chifukwa sungapangira sound check ku black tie ngati kulino siziteka zilezi ababa adzutsaso mkono amikozi tapaseso mpata nawo safuse mafuso awo akhala chete kwa nthawi yayitali. Of course mina songa rapid mafalingo pempha kwa artist kuti mina show igata zikuma khala bwino bigwe yankho ndi artist mine ngwa ndi media malinga ndi mene chidano ngayibirira. I think the previous one we not go for the artist was for last year we attended this show where artist the big two big artists than alibo the mina tingo remember this year the artist akazokudi this was the end of the media with amods zigata theater interviews yeah in mazona banji. So sorry Mr. Mapopa ndianke fusolo yambalo. I think that's the challenge you face with media. Artist akujoga pa stage ali nditukuta amene ngoda khale fresh air because nchira makhaweni bajama khauti akuyuza mapapo mpweya matuluka kwambiri yani and you wouldn't say kuti the moment wangu panga step down on the stage munzungulire ndi mafuso sukuti amakhala kuti athawa interview but what we prefer a person in space for 15 minutes pange cool down akhale ndi fresh air then you do the interviews. And if you can see ndizo maso zimachitika ku EPL kucha you want to interview man of the match, you don't interview man of the match akungotuluka ground ameneka akapumeka then abwera ali fresh kenako muzimpanga interview. So Baba should say, because for media, me as a manager, I'll find it difficult if you find the rule just stepping on the stage then right away you want to interview, because this is jama pesa artist what sika kuno pa stage kena kwa gomoga mulembano da na gomoga so no, it's not about that. Passing the fresh air, abange cool down, then you can do your interview. So interview will be granted on those conditions. And my organizers, please help us in that aspect, because kuma kala room special maybe jodi where the artist is. What we don't mean you kapanga interview, muna napanga cool down. It helps and ima ka interview. Another than muna na munjamba video, artist auja gonna go to uyankula ndiji puma. Akulepera kupuma bunuguna and cannot give you the voice bunuguna uyanka fusolan. So it should be also an ask to you, the media, in those regard. Thank you. Point yabo you know the first order banganode we go meeting in the na first tipuzire bozo muri beno jira bwino. Yeah, I think in the budi ndazo nkana zathu amina libano tikati sasa zathu amina akabwirisa ngobo ena mina akabwire akawuzi ndiyo ndi amina meeting isana banga attend kuli yayi so ndongo solage ekuiza na kuti visit ungwa hapa kani kamene akunchedwa ine mutaundima nga interview tango sika pa stage ndima kandi mood ya music ndili mood ya show nikapita kwa kapuma ndofuna so wina ambe no kumandifuza za show ndapuma kumano so bana anapeleka example ya bwino ya kuimbio kumene kuti mwana maplayer amayankhula ndi puma ndi tukutali kutuluka kuti mwaona banji game inali banja amafoto koma chimene muzapange note kumene kuja kumpira kuti amakhala ndi malo ake opangira na interview player amadziwa game yatha kumene kupita nzanga ndi mbali iyi ine ukapangidwa interview ndupita mbali inu mufamu kati panga interview ine amene ndili frontman mu band osati mufamu kati wa gitara yani nda gitara akupita chitseko ichi ine ndiuzidwa kuti show ikatha mulowa kodi doi kumenya kula kunchedwa kula kuti mwayankhule nawo saka ndi imene yoyo ndi kuchoka pa stage koma mwandidikirira kuti mufuna ndikasukusule ndikapume kena koma kanduze lubwera ndo yankhulani ndine ndiona ngati zimenezo sizingatheki ndine msanduope ya ndikamachoka pa stage ndipeze ni ngoma tipezane pa malo pakuti pakuwenzedwa kuti tizilankhulirana pamenepo. Muzali wozera malo opangira ma interviews ma organizers Inga anzatu amikozi akasa namalize mafuso awo angopangidwa hijack. Timaona kuti pali ngati kanyenwa pang'ono pakati pa na madingo ndi kampu yaji na lulu fa madzapezeka kuti bwana na madingo akumadzayankhula kuti ya itabwera mwachangu ena ifeyo we doing this for the love, you don't need to pay us, and akati ya inzolibera zinthu zili bwino bwino kumeneko kapena ndi macheza chabe.
Apa yake kungawe yolipira lulu sabandira drama bandi yatu organized drama sizifika kwa artist zimafika kwa management, and we have a proper accountant who is also chartered who handle anything about money. So element yoyote pale nyeno no Dr. Namadingo gwenkwa manage mabangira manage from his side, and the first to gwenkwa manage mabangira manage from our side, and the recent response ya baba ya interview the first to gwenkwa zomuti mafuna from our end. So don't mix up muta ukadi mabanga no so offer my service offer nana kuma the way you offer the service imata kusiana, and the way you organize yourself imata kazo siana. So osazenga ngari nyeno ali sango photo kuza protocol yao minima kalira Anamadingo agasika pa stage interview him, Lulu agasika pa stage give him space si nyeno emene. That's how the protocol from management of those guys works. And you have never seen Lulu talking about money on social media. Komano, you will see me talking about money whenever there is an issue to do with money. That's how we work. So senior na bwana hakunikozi, and don't take it ninyena mungozi wabo kodi awamadani, then we take it from there and proceed like that. Exactly. Ile weka kwanga ayafuna kuna manager yake aruhini mwaona bano bali bebo manager wanga ya managers from the background, not Kuchogoro. Kuchogoro kuma kana artist brand ambassador brand yake brand yake. That's why mugazamba kanisa ndalama za Namadingo simambira kwa manager mambira pa page ya Namadingo. Manager anga page yao imena mpanga post tuzi za nao ndiaga zao osati kanisa Namadingo zimene zozima vita pa page yochedwa Dr. Namadingo official page. Kwa kusadi kute ndikumene kumakhala manager amena makhala kulemba makulikati koma wayakula no chituzi joyiga selengaike amanager anga ya tikamane na ifembele bawangira handles zintu zathu kuno kunoso kuli accountant koma accountant sanga kule pa Facebook, manager sanga kule pa Facebook. Press briefing ngati kuno timatumiza artist amena kukaimba wakonzekera motani ine sana bwene manager pano kuti azandira afulire kuti ndikonzekera motani ndikatsika pa stage limafuna chani zimenezo ntchito yake amagwirira in the background. Ndikana kuti nyeno palibe po nyeno aso ndimene afotokozerawa kuti tonse ndi magwirira ntchito osiyana ikafika nthawi yokuti the brand Namadingo imveke kuti chani zimenezo amayankhulano ndi Namadingo. Koma tikafuna kuti ku show zida zifika nthawi yanji mabandi athu sound check ichita nthawi yanji zimenezo ndi ntchito za manager. Kuti ukamba pano manager wanga ali busy kugwira ntchito ndi bandi yanga pano ukamba pano akumeneko kuonetsa kuti bandi yaja bandi lima transport sali kuno panga na press briefing. Ku press briefing kwa ife kuti zasangalali zankule ni mafanzi athu si mafanzi ama manager ndikani manager ndi mathawa kwacho ntchito kulemba sowe. Koma artist ndi imeyo panopa kutereka olankhula ndi ofotokoza kuti zinthu zimene bwanji ndine ndalama sisina vomere simunavere pakamapanga apa munaona tizalemba post imene jemalepedo ma manager koma imatulukira ku official communications page. Ndaifeso kuti mwathu timapanga choncho palibe ponyenwa koma ndi mmene zinthu zimaziyendetsera. Ababa mmene mwagambira ababa mwitsa kuti mukupangano opposite each other kuti ya ife timatere mukanga kuti mukulimbirana kuti nkhula ngona ndineyo chifukwa tinafunsa kuti kapena ndinyenwa sitingalimbirire zimenezo ifeyo mena nafotokozera Lulu kuti wanayamba kuimba 1999 zafika lero ife kuimba watu unadziwika 2010 zaka zino zafika lero ndeka chizidwe kathu kazinthu afotokoza kuti ama kamba za ndalama ndi manager ife manager athu amangopanga hando osati kulankhulako yayi kulankhula anthu amadziwa kuti ndi Namadingo page ndi Namadingo osati page ya Johnny kapena ndandana alankhula kuti Namadingo akana ndalama ayi zimezo yayi pamawa tisadzanamizire manager kuti ankanena nda manager ine sine mazidziwa ife page yathu imayankhula zimene ife nda manager tagwirizana. Ilero wamba majani nafusa wafozi kufuso wana Namadingo munalia nkaba ngono ulampu ya Lulu zesi na vejili jose kuti odubale wa artist awidi kuti ndiwotani Namadingo munalia nkaba munalia nkaba ngono munangarunga yankeso uko yankazi ine ndabwera pano kuti yake mafuso osati kuti muze munthu ina kuti andiyankhire ayi ndemo kandifusa fusa imbekezano kuti ndiyankhe ndine Lulu yake yote Namadingo yanga ubale watu ngorani mkulu uyu mukumona apa Lulu amene ubale wake ndine ngwabuno ndithu koma tivomekeze kuti kunjako ndi anthu amene
amatsata nyimbo za Lulu, amatsata lifestyle ya Lulu. Ineso ndi anthu anga orero. Ndipo anthu acha kumana nthawi zina amakhala ndituka crash. Anthu achamupeza zona kulimbana. Iya iko mazimatero. Zimenezo life is a competitive sport. Komanso timene ngati zindikire. Kunena zokuti what they call healthy competition. Ima tipanga kuti anthu vetikale anthu abwino ndithu. Kuna kushoyi singakome without a healthy competition. Competition yo imakhala hapo koma izikala ya healthy. Anthu mzikala kuti mukakumana mmacheza koma pakakhala za ntchito muuzane kuti ukagwira ntchito. Zili ngati Ronaldo ndi Messi. Sikukhulupira kuti kuseri ndi anthu anga menyane. Taona kwatakhala mpando umodzi ku Ballon d'Or. Amakhala umene kuti wina apa, wina apa. Ndaine Lulu wawo kumawazi zokhala limodzi. Kaya nkuti titakucheza limodzi. Koma osati tibwere pano lero zonse tingapangepo comment za mobile. Simaona zimene anthu akukamba m'matsamba anchezo mwakuti that is a healthy competition. Lulu. Madawa kunena zona, you know, industry, especially industry is too small. Look kindly mpakana jidani, you know, and sometimes zintu so zinete mapanga kunoko tikabwerera kumudzi. Pena timazazivetsetsa ifo tafika kumudzi koma kumene timaenda apo. Kuti tiyambe kumpakana kumanena zimene zochitika kunyumba kwathu kapena kumaika pa page paja kukhanga kuti ati mafika zitandrama kumene tochoka ku ndrama imene imakhanga yoseketsa and sitikira dala za ndramazo ifati mazozo kuti mwina kumene tikuchoka anthu ali ndi ndrama zambiri kuposa zimenezo mwina so enaso kumalayo konkuno kuti fika imene yamayamba nokumaliseka kuti kodi kanizo khase choncho mwina so mashowa kunjaja pena amayamba nokumanena kuti kodi awali malipira ndrama zambiri kwawoko amapanga amakhapa mkangano wa ndrama zimenezo. So the industry ing'ono yakuti sitingafune kuti ndiyambane ndi aliyense. Chifani kuzowa kuti nthawi zina timapanga so festival imene ndimafunanso abale oyimba pa 1 December imene ikuchitikira pa Masintha timafunanso abale ndiyeno mwina ndikayambana kuti pazikhala kuti chidani tsiku linake festival imene tozayimba ndekha. So with that being said, murari mwakumana pabwino aliyense ali mmudi yabwino, is there a possibility of a collaboration between you guys kapena zizingothera mu competition momwemo? Palibe amene akupikisana ndi zake anthu fe I believe kuti ndosiyana mu zinthu zambiri mbiri monga mmene nzangayo akuvetsetsera amandivetsetsera simene so ndimazidziwira ine ngati mene ankhulira kuti wapanga training kwambiri mpaka nadwa training imene manena siya music manena mashwati kumabere nangasi panena kale kuti training ndingafanya show nde it's okay ikhale ya show komano mene ndinabwereka siku training ya so you know I'm feeling a bit siyana that's why kale zina timasanka kungokhala chete because ukakhala kuti ufuna uziwange justify amatha kungoona ngaso zinthu zina zimene anthu amakuganizira kuti mwina ukuganiza bwino koma ukayamba kuyankhula anthu amazaona kuti mwina munthu ngapena ndimaona ngati wamkulu ndi mwana. So silence is better for me than kuti ndizikhala ngati ndikupanga justify. Amene amafuna atandidziwa bwino amabwera ku show kwanga and akaonera show ama kandi ina chake chotenga kunyumba kuti adziwe kuti ndine ndani from the show also from the mouth. Tinagamba za collaboration, is that a possibility kapena? You know, collaboration is a feeling. Ndishimene chimapanga flow. Nditakukhala ndi namadingo mu studio. Nditakumangocheza mpaka nakuja. Osatuka nyimbo. Ngati feeling palibe flow imene we can't force. Kufanya kuti ena akafuna kuti mwina liimbe kapena titaimba zitakukhala bwino nyimbo itakukhala yochuka mwina nyimbo itakukhala kani. You know, it's a feeling imene music imafunika kuti yankhule yokha because music simene tikuyankhula music ilipo kale mu matutu mwathu mabongo mwathu muzimu mwathu mu music imene nthawi zina tikafuna kuyitana mwadala sibwera koma yokha ikafuna imabwera. Chifukwa chake even bungwe or my individuals oti
afuna nyimbo ya ukwati kuuza kuti upange nyimbo ya ukwati lero kuti awifuna mawa siziteka because chimiziki chimene chili mwewe chisinayankhule kuti chinthu chichitike. So sometimes utafuna kuti upange so nyimbo yabwino siziteka because chimiziki icho chathawa sikuti somakhala kuti ndiudolo kuliwonse kuti wapanga nyimbo yabwino kapena chani chimakhala kuti ndichocho basi pena chimazemba ndithu basi. So we have to respect that. Okay, bro yake kufutolemene ungarunga ndiwole nkhani bwana izi ndizinthu zoti zimagwira ntchito kambaka skill kusangoti feeling yani chipenzeni kwakuziwa chakuti first new plan chaka chino ndofuna ndimbe ndi anthu awa 5 tokuimba nduyu I'm skilled to do that job. Anthu osewa mukaona wimba zinyimbo sinkani yonango khala kuti they have just failed kuti apange zimenezo yani. Some of these things are business moves. This is when you commercialize your talent. Umasiwa zokuti I think panova akuti pada koti amene mtaimba naye bwana ndio makhala no mangani umakomo you invoke the spirit yorubange chinthucho koma tikanaza kuti tinikira kuti chaka china chake mnthawi yake tidzakhala kuti we are feeling titaukhala kuti zaimba limodzi mu watu wonse koma kuti tazichepesa kuti akhala ngati anthu akufuna ataona kuti maluso athu angalani ndete bwere pamodzi kuuza nazo nase tatenga kitana lako ndilanga tatete pangika chinthu kena kake firi yomwe inaita kubwera chifukwa chokuti tavomereza kuti tipange zimene anthu afuna kuti tipange koma kuti tinaweza kuti aliyese mu industry toimba naye based on feeling inde sizigwira chifukwa ine mu industry ndaibako ndi anthu kuti ma views awo amoyo sindigwirizana nawo kavalidwe kawo sindigwirizana nawo mpingo mena mapemphera siwanga mwina zaidi ma ideas athu achipembedzo sindigwirizana nazo koma nkakumana nawo ndimadziwa kuti umumu ndipake survive in this pond I must swim with this fish zimenezo zimachitika ndine nenezo ura ine kuimba nyimbo ndi lulu ndi nkhani yongopanga plan yoti tikamaliza show tikapanga nyimbo osati kuti zinene kuti zikakhale feeling ndi ayi leo ndiri ndine munthu okonzeka kwambiri ndipo aluti apangapo approach mbuyo ibe ndikhala mamashapa akulu amene wanapanga approach ndithu kuti ndimbe nawo mashapa imene ndikhanya tsiku lina koma iwo ndamene sanafune yani nthawi imene koma zinalingana sine mafuna ndi koma ine ndikhanya tsiku lina koma pano pandamvesa kuti munthu uyu he works with a feeling kalibeko pano mwina ekhala after show ndikupya kuti after show mwina pabwera mafeeling ifwa nthawi yathu izimene limitedi pano mwamba kuona kukubwera ana ambirimbiri magali athuwa sapita kutali kwambiri ipaka zinthu zilina ndiyamba kulisa mwina magali moto pakatha zaka 5 akulu mwina yamba ulimi sangakukhala lulu mpaka kalekale imakhalako nthawi yokuti ziyime tsopano tikamadikire za feeling nthawi imene ichipeza yoti tambe kulima anawa abwera atengaso malowa sikwene sindikupya kuti namadingo akhalapo mpaka zaka 10 zubwerazi akungoyimbabe ayi. This is not a career that is aside other than other careers. My career ina was president umata we just did have limit ndiye akuwa namba 1999 pano tukamba za 2024 I'm sure kuti nthawi yawo yasala pang'ono kuti iyime mwina nayi magale ife yathu sotayamba 2010 mwina iyime kapena nayi magale so pano sitingadikirire kuti tizapanga tikakhala ndi mafeeling apa pati pake zinthu zichifuka ma skills alipo nthawi ndi imene tembani tangotsala ndi 6 minutes kuti timalize meeting yathu iyi. Okay. Ndiye mwina ngati panali mafunso omaliza kwa anzathu a media awo tifusire tiyakire within the next 6 minutes. Ziko. Bwana Lulu mamba kuyankhula I think we should ndimafuna kungonena kuti za 1999 izo inali ngati example chabe koma namba area than that si 1999 ndi mbuyo kwambiri so mangofuna kumwena naye kuti mwina mutaona ngati kuti mwina 1999 ndi manena kuti namba kuimba 1999 nali mbandi kale ndi sale nyundo lisanji maimba kale yeah so 1999 nango you know nango chula koma 1999 nandi kuimba kale so taonapo ndithu zimene akunenazo ndizoona taonapo anthu akubwera akuhita kutisiya bwera kuhita kutisiya kuino kakhala truck driver uko kuino kutele timapanga bezizi that's true yeah so 1999 nangonena koma ndi way back it's not now yeah okay so in conclusion tinene zoti apapa
Bwana Namadingo, you're willing to collaborate with Lulu and Bwana Lulu zizatengera kuti mukufira motani kapena kuti nyimboyo idzabwera motani kuti mudzaweke nawo Namadingo ndicho nje kani ya nyimbo ndio savuta tololeo lomwe ndio savuta kama feeling ndio ninazo kunena kuti music tiziyankhulira kwambiri pakamwe nzokula ngazimena maina za skills. I'm not sure ngati za skills amanena ndine Madingo zuri togena kandi skills sindu zori akwena kunditsitsa ndiyeyo kapena I'm not sure nditanena za skills Ligani wote kusoro taulia tawaka fusuragolo gani ya skill ndio kuti you are a very skilled musician who I am sure if you sit down with another musician it will be very easy to create something kwa makuti tinene kuti tizakari basi bantatiza jeza za ndani kena kuzana zote nganizozi wangeno nyimbo zilele zonde ndibodza ine muzida mwanu umo mulilongo iti mabwera menemo ndikatera mwenemo ndingani yongo kala mu studio nkumakambirana kuti Nabwera mu studio musayankhule nabwera mu studio ya mwana bwera kukali ino ndamisi mapezeka kuti ya bamusakanga mwana kwene mbwera ku studio studio za report ndikamabwera mwana zairo bwera balangi batazakati kutawa yende kwa kuti izwezo wayi ubanke kosi kutenga ndrama makaku nchito chakwilu haiti tipezana ku studio taza show umosotu ndimene atolankhani anachezera ndi oyimba amenewa pamene mawa ali ndi show mawa pa 17 atolankhani amenewa adawafunsa mafunso ndithu zikuoneka kuti wina aliyense akuyankha ndi mmene iyeyo amagwirira ntchito komanso taona mbali ya oyimba ngati Lulu zinthu zina amayankha ndi maneja wake umo ndi mmene iwo amagwirira ntchito